Te digo que también quedarte en la ciudad a veces te sale más caro que ir a la zona norte. El tiempo que tenemos dentro de Cava para movernos, también a veces es el mismo tiempo que tenemos para movernos a zona norte. Y otra cosa, si encima tu familia se está agrandando, querés que haya un poquito de verde, seguir teniendo proximidad a capital, pero con un poquito más de aire. Porque mudarte no es solo eso, cambiar de lugar, de casa. Y yo lo aprendí de carne propia. Entendí que el lugar donde vivís también define tu estilo de vida. Si vivís en Cava y sentís que ya llegó el momento de hacer un cambio de vida, más verde, más espacio, más calma, mandame un mensaje. Te muestro opciones en zona norte y vemos juntos cómo dar el paso.